مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم. Sıhhiye yok mu? Yaralı var! Yaralı var! Sedye getirin. Sedye getirin. Ankara'da delikanlıların, genç kızların hidayeti adına senin nasıl bir mücadelen var diye soracağım. Müslüman marufu emredecek, münkeri dur diyecek. Peki münafıklar onlar ne yaparlar? Onlar da münkeri emreder, marufa dur derler. Gönderdiğiniz mektubu aldım. Allah senden razı olsun. Mektubun içimi ısıttı. Bu mektubu aldığında geceyi bekle. Gözlerinden ait olsun.
yıldızlara bak. İşte o zaman benim sana baktığımı göreceksin. Benim seni özlemekle yetindiğim gibi sen de şimdilik bununla yetin. Kardelenim, sana diyeceklerim var. Düşman hatları geçtikten sonra ölürsen kendimi şehit olarak kabul etmiyorum. Beni mezara koymayın. Kurda kuşa yem olayım. Ben hakkımı size helal ediyorum. Biliyorum anam da sen de bana hakkınızı helal ediyorsunuz. Bundan şüphem yok. Ama bir kez daha yazmak içimi rahatlatıyor. İnsan insani hislerini kaybediyor burada. Savaş sadece ölen askerlerden, batan gemilerden, toprağından, tüfeklerden ibaret saymaya başlayanlarımız bile var. Anlıyor musun? Gittikçe merhametsizleşiyor ne varsa. Kalbimin katılaşmasından korkuyorum. Senin sıcaklığını düşünüyorum o vakit. Kalbimin katılaşmaktan mani oluyor bu aşk. El hükmü billah. Allah seni İsmail peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden rahmetle anacaklar diyor. 2019 senesindeki analar bu ruhtalarsa o zaman biz çok şey başarabiliriz. Dün Abdülhamit Han'ın başını alanlar, onun tahttan hal edildiğini, hilafet makamından düşürüldüğünü nasıl bir Yahudi milletvekili eline tutuşturup dünyada başka bir yer kalmamış gibi bir Yahudi ailesinin evine, Selanik'e, Alatini ailesinin evine göz hapsine gönderilmesinden hınçlarını nasıl aldılarsa bugün aynı hıncı almak için mücadele ediyorlar. Ben politika yapmıyorum, siyaseten de bir şey söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'yla bu kadar uğraşılmasının ana sebebi nedir? Dün Abdülhamit Han'ın kellesini alanlar bugün Cumhurbaşkanı'nın kellesini alma derdindedir. Onları beklemek ve oralarda nöbet tutmak, cenk etmek. Bu kutsal görevlerden biri olan cihada gidiyorsun. Vatan müdafasından maksat sadece sahip olunan toprakları korumak olmayıp, bunun arka planındaki esas gaye o topraklar üzerinde yaşayan insanların dinini, canını, malını, ırz ve namusunu korumak ve milletin fertlerini hürriyet içinde yaşatmaktır diyor derviş. Allah'ım bizi son nefesimizde iman ile, İslam ile, Kur'an ile göçenlerden eyle. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhidi söyleyerek ruhlarını teslim edenlerden eyle. Bizi nimetlerin karşısında nankörlük edenlerden değil, bol bol hamd edenlerden eyle. Bizi hidayete erenlerden, muttaki, muvahhid, mücahid olan güzel kullardan eyle. Bizi cihad edenlerden, şehit olanlardan eyle. Vatanımızı düşman çizmesinin altında inletme Allah'ım. Bizi huzurundan boş çevirme. Lütfuna nail eyle ya Rabbi. Bundan sonra senin yolundan ayrılmayacağız. Senden başka dost edinmeyeceğiz Rabbim. Bu uğurda savaşıp gerekirse şehit olacağız. Bize sabır ver. Güç ver. Bize vatan uğrunda şehit olmayı nasip et ya Rabbi. Bu ruh bize Çanakkale'yi kazandırdı. 2019 senesinde siz değerli Çanakkale'leri kastetmiyorum. Ama genel olarak Türkiye'ye baktığımızda Edirne'den Kars'a kadar gençliğe genel olarak baktığımızda gençlik bu ruh ikliminin ne kadar yakınında. Bütün mesele bu.